Webare munonga kandi abarikutureeba ku orikuza kushoma law nooba oherize senior six oze aha university oshoma law nk'abandi emyaka ena okiheza kushoma law wagiheza bachelors waheza kushoma bachelors degree bakakujweka ekijwaro ky'okugira ngu waheza hati nooba waaba lawyer ahabw'okuba n'owaheza Okushoma law niyo degree yawe eyi wakora nkoku okora abantu bashoma accountant yaba engineer yaba ki hati journalist exactly webare hati oba lawyer now hati okiheza kuba lawyer hariho eyi bakweta practicing certificate egyo niyo erikukwikiriza license egyo erikukwikiriza kuza omu kooti kukoza emishango y'abantu. Aha rurengo rwa graduate wa law Torikuza kushara omushango gwena. Tokuza omu kooti. Noine kubanza watunga practicing certificate ninga shi license erikukwikiriza. Egyo license hariho ei bakweta diploma in legal practice. Etari diploma ya diploma ya law, diploma in legal practice. Hati egyo neeba eri post graduate bar course kugira ngu nooba waherize okukora degree hati okore endiijo course aha law development centre. Hati okiheza kukora egyo koosi, waaraba omu mitendera yaayo yoona, bakuheereza mbwenu oba enrolled advocate, baku enrollinga oba an advocate. Hati aho niiwe lawyer orikuba nooza omu kooti kukoza ki? Emishango y'abantu. Okiheza process yoona otunga ei barikweta practicing certificate ninga shi license erikukwikiriza kuza omu kooti okuhoza emishango y'abantu. Hati iwe niiwe advocate, niiwe counsel. Hati otandika kukoza ki? Otandika kuhoza emishango y'abantu omu kooti. Hati obu niiwe So on a advocate.